Dawaj, dawaj! Uwaga, pany, są my online. Nie wiem, czy kogoś to interesuje. Co? Są my online. Aha. Miliony nas oglądają. No to nie będziemy teraz tutaj... Patrz, o ty patrz, Guten Tag. to pajaki dopadają, widzicie? To ma pierwszy raz. Czekaj, bo ja sam zaś... Co to odpola, to zaś coś. Filtry. Ej, Odisza, on klikniesz w podrog? Aha, faktycznie. Tak, to mogłeś Nanek nic nie mówić, byśmy dalej śpiewali. Nikt teraz nie usłyszy tych pięknych głosów, brat. A, no trudno. Kurcze blade. Zepsułem to. Góra, góra. Lewe skrzydło. I tak z lewej strony też wybiegłem, nie? A nie mogę przeskoczyć przez dlaczego? Ej, co już kurde? Tego pada muszę, kurde, nie wiem, on coś się zastał. No serio, taki kurde... Jakby nie mógł działać. Okidogi, dobra. A, tu wszystko działo. To już ten, ja, dobra, no też jak wszystko działo. Jak się wnerwie, to kupię drugiego pada. Tam Czekaj, ja nic, pada sobie, sekunda. Fuck. No i teraz w takiej przykładowo sytuacji jak teraz, jesteśmy na tym... kurde, na tej misji, jak ja mówiłem o tym, przetrwanie. No, Teraz jak jeden weźmie skrzynkę, tak cała reszta ma lipę, nie? Zamarzasz. aha. Jak No. się nie podzielisz, nie? No to przecież uczciwe ich zabijesz ten i już, nie? Tak, uczciwy będziesz w tej grze. Już ci będziesz ich zabijesz. Nie, No. będzie... A gdzie będzie moja czapeczka? Ej, nie wiem czy to jest istotne, ale zainstalowało się Fortnite. No ja wiem, ale to masakry nie interesuje. Właśnie, mam na to wyrąbane. Lewack. Lewo. Nie, jak to musi dobra. Jak przejść to pójdę. Cholera. A, to tu jest. Czekaj, Ale mam go. fajnie, bo to... To wy medyk tam jest. zabijacie- Co my tu gramy? Jak to gramy? No, grę. O, kijocha, puszczę. O, Miało właśnie. Nie wiem. cóż tak. Nie no, mega się gra w to. Czekaj. Nie no, Nek, że mega się gra w to. Ja. Czekaj, bo sam rozumiesz, widzowi mikrofon zawadzał, a ja nie mogę go dać. Mikrofon zawadzony. Ja. Już i tak mam obraz przycięty. Czy to aby na pewno był mikrofon? Co? To aby na pewno był mikrofon? Uważaj, Kamil. Kurczę. Oj, oj, oj. No właśnie, mówiłem, uważaj, Kamil. O, jeb. Ej, O, Nanek do pana i na kolana. ja ci dom za chwilę. Oj, muszę Dźwignij tutaj je. Podnoś się sam. zlikwidować. Czekaj, ja wam strzelę jeszcze też. Energia. Jest. Ładować. Fucking shit. Wyjedź. Koleś mi kurde zielonym laserem poszedł. Iś nic nie widział? No, u góry widziałem. Jeb. Nic nie widzę. Jep. Aha. To Nanek. Czekaj, bo mi piszczy w uszach. Tu ammo macie. Mogę się też Na poczęstować? górę? Na górę, panowie, chyba, tak? A właśnie, amunicja. Córko rybaka. Się zaczyna. Agent, I'm not sure exactly what to tell you to look for,
but Chernenko will have been working somehow, even through this. So, notes, journals, anything like that, be on the lookout, okay? Tararirararam, taram. O, patrz. Zaś expect. System zajaryty. No. Ty. jaka serwerownia Ja piękna. mam. Lanek, to może ty streamujesz, tak? Co? Tutaj streamujesz? W tej serwerowni? Ja. Ale fajne, kurde, jeden taki komp tu się mógł do mnie... Sekundę, tu proszę. Wow. Ej, ale mnie za... Jakby się ktoś cofnął, to podniosę, bo tu jest moja apteczka. Która podnosi. Dobra. Chodź tu. To jest ten gnój. Tam. O tak, Ale chyba wyszło. O ja pierdzie, jak mi plecy zrobił. Ile? Jebut tylko było z tego. Z pompki. Plecy! To robię wam. Znaczy robię wam. No ja wiem, że... Pomagam wam. Your shade text Czy jesteś do tego zdolny? What the hell are the Russians doing with all that processing power? Under normal circumstances, probably spying. O, Now, odds are Tą Chernenko is kartą using all those wkładowałem, nie? processors to Tu na run górze. analytic models of the Nie, jest A, tam. tego monitora nie idzie rozwalić. Zobacz. no bo to twój monitor, dlatego się nie da rozwalić. Aha, bo go mam użyć. Ja No widzisz, masz go użyć, nie rozwalić. We're pulling down his data. Czyli kurtkę zmienić, to jest chujowa. ale serwerownia ładna ci powiem. Mapped RNA No. files. No, taka by mi się I don't przydała. know what, but it's Chernenko's genomic data by the Hero. truckload. Cała Agent, I ta need that. I serwerownia, need może by all mi of it. strumyk wtedy lepiej chodził. Countermeasures detected. Establishing. Ale kurde, teraz opie jaki... zrobić własnego Privileges YouTube'a. revoked. Where's it gone? Agent, the data stopped. Dany We've been komputer hacked. ci zawiesił. Agent, whatever did that to Dan- you was Dany Shade komputer. Tech, which means there's someone in your vicinity using Shade Tech, which makes them our new target. Reacquire that tech and Chernenko's data with it. And Je, biednym strzałem. O kurde, nie, bo to jest żółty. Ponoś się. Gdzie jest? Tam, koło Nanka. Kurwa, padłem. Agent is down. Odrzuciłem na apteczkę. Tutaj jest jest z tyłu za tobą zaraz. Doczołgaj się. Bo kurwa sam się rzuciłem. To dlatego tam jest. Danek, stój! A stój tu, Kamil. Stamy, chodź tu. Kurde, no i patrz, by tam szedł, no. Ile? Jak padłem przez ciebie... No dobra. Nie, pan się pójdziemy na piwo. Teraz zejść Dawaj, na dół, dawaj. gdzie jest. Aj, Holender. Uj, Jeb. ale zrywałem. Ej, apteczki Nie zdążyłem brakło. apteczki wziąć. No Rzucaj. wiem na najże. Nie mam apteczki, kurwa, cię mam ci rzucić? Podnieś. Jajkiem cię mogę rzucić. Ile chłopaki? Chodź tu na mnie. Dobra, już żyjemy. Poziom 19. Te czym ja więcej padam, tym lepszy poziom mam. Chyba jakaś pomyłka, kurwa. Jep, już. On your team requires Ale żeście Dobra. wybrali. Jep, już leży. No to bierzmy. już leżę Aha, w oczach. Ale to chyba Klejka jeden nie idzie. Strzelam w ten. Bo to się- Dzisiaj ten, śpiewająco ten, gramy. Dalej mnie nikt nie dźwignął. Nie Za wiem. kwadrat się przytrzymaj. No pobieraj, A, dobra. trzymaj kwadrat, jest za późno, dobra. Pobieraj, pierdolę. Radziu, siemano. Co tam słychać, Radziu, u ciebie? A stara bieda. Rabieta. A u ciebie? Nowa ciśnie. no. Czyżbym widział tutaj trupa? Pięknie, pięknie. Otwórz drzwi. Temat zrealizowany. Które? Tu? To na dole.
Nie o tej godzinie. Ajajaj. No, konserwa. No ale wiesz o tym, że jak życie nie masz swojej konserwy możesz jeść. No. Batoniki różne też. No. O, zostaw, jo, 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 jo. Laptop. Do laptopa to ja się cisnę. Assessing Do roboty. security system. A. Myślałem, że konserwy co do roboty. Security protocols deactivated. Security doors unlocked. I co teraz? Aha, zbadaj, zbuduj kurwa rosyjski budynek. Nie ma Peter, przepraszam. Ja też. Radzi jutro mogę To już nie pograć. wpadnie. Bo ja mam. Tu my nie byli. O, jako sala, ej. Oby umie w piwnicy. Ty dawaj bilarda, pykniemy. Bo. Schody. No już padł. Prawa. Nie kłamiesz kurwa jaki tak. Lewa. Plec chyba mamy. Plecy będziemy mieć, Nanek uważaj. Albo plec, albo pod Ale nami. oni na dole są chłopaki. Na dole A. są, no faktycznie, no. To weź ta skrzynka i pójdź na dół. No ale żyrandol fajny. No Ale może- Nanek, ale to chyba nie jest ten no żyrandol, dobra. który kurde ty Siema, miałeś. siema, ludzie. Co? Ale to chyba nie jest ten ruchomy żyrandol, który ty pokazywałeś. Nie, to nie to. Tam to lepszy, nie? Patrz, zajął mi to. Chce się za fortepianem on schować? Jak? Cofnij się tutaj na nas, do mnie. Chłopaki macie pozdrowienia od Rudego. Dzięki, pozdrów go też. Granat. Ale pozdrawiam. A, poraziło mnie. No, chyba To coś. są świnie szpetne. Jak mi zapierdzielił? Co tu się dzieje? No burdel tu jest. Peter, burdel tu jest. Jeb mnie kiery. Wycofaj się Danek, tu do mnie, do tyłu. Jak możesz iść. O! Tam stoisz naprawdę w chujowej pozycji. Kurde, leżysz. komputer się podnosi, zauważyłeś? Bo Nanek, chodź tu. Do budy, chodź do nogi. Chodź do nogi, chodź. Wiem, kim będziesz w Far Cry'a grał. Pierdalaj. Kurde, takie niby te, a rozumiesz, kilku gości nie umie. Oj, to... taki kontrakt z kurde 19 levelem, nie? Jaki No. głośnik tam. Wy to już macie obcykane, kurde, tyle godzin siedzieć, rozumiesz? No, zasługa Tomka. No. Zasługa Tomka. Dobra, Prawda, Tomek? Alert. Co? Intercepting transmission. To twoja zasługa wszystko ten level. Kulna. Jakby was nie było, to mnie też nie było. Zbadaj schron. We have JTF on site, but it's nothing we can't handle. It's not JTF. I'm on my way. Horn it out. Ale miło. No. Kurde, nie no, fajnie to wygląda, mega. Te miejscówki. Oho, a mi się zaś chce spać, a tu do roboty trzeba Nie mów iść. tego głośno, Nanek. Nie mów tego głośno. Spać. No to ta gruba świnia jest tam, nie? Kuźwa, ci się zaś skołowali. Dokładnie. O Prawa kurde, strona. powiedz, cofnijmy się, bo zaraz będzie w pizdę. No właśnie. Your team is down. Requires assistance. Nanek, cofnij się. Mhm, już biegnę. No. Hostiles inbound on your position. Jest prawa od was. O kurwa, mi tutaj wyjebał. Idę na górę, bo tam apteczka. Tam się podleczę. Spróbuję teraz tam gdzieś. I leżą. Tutaj, dobra, rzucam. Stój, łap tam. Aha, Stój, to- Nanek.
O, tarcze mają pedały. Jestem gruby, tam, dobra. O kurde, jaki gość przepierdolony. Kamy tu w ogóle wleźli. Jego można po nogach też walić tylko, No nie? chyba po nogach. Jak I w tarczę głowę trafia. można go walić też. No i w nogi, no. A mu dużo nie zbierą. Granaty. Kurde. O, siema Gerard. Padnie zaraz, padnie, już padł. No i Dobra, żyje, leży. leży. Jeszcze nowy. Rzucił coś fajnego? Nic nie rzucił, a to dziad. Ale tutaj kolega rzucił. Co, gdzie? Nie, no ten nie mam nic. Nie pamiętam. Aj. Dobra. Aj. Na dół teraz? He, ej, widzisz o kolesia tutaj? To Którego? się wrócił? Tutaj nade mną. Gdzie? Tu nade mną. Nie, Nie. macie u ciebie? To ci screena Nie. zrobię, poczekaj. Jaka beka. To nie ma nikogo. No to zobacz. Ej, straszy koleś cię już. zbudował. You are not the US Army. Go away now. Can you make Aj, me hear? kurde. Nanek kurwa ma teksty. Cię kurwa Vitaly, straszy. it's Dr. Jessica Candle from New York. We spoke in Innsbruck after your talk. I know you, and No. you know my work. Taki żywiec, no straszy cię You ten have my kurwa. notes. Are they safe? Ej, Kaj, teraz mamy iść? Okay, we're here to help you. Tu po schodach w górę chyba, nie? Nie, coś tu A nie, tu gadają. otworzyć Także. trzeba. Tu będzie tajne przejście, no. Aha. Vitaly, what's going on? O, tego schronu, tak? Aha, faktycznie. Move, Tak. agent. Ja wam to otworzę, patrz, cyk. Tu rozumiesz na laptopie. No. Accessing security system. Nie, No, to ty taki medyk i... Nanek, ty taki bardziej medyk i technik, nie? Ja. O, pfu. Alert. Tak odczuło Intercepting się. transmission. Siema Easy. Gra, czaję. Cześć, co tam słychać? A wysłałeś Pieronie, ten, co się- ten zrzut ekranu tego kolesia? No. Pieronie, co się w tej grze opie po tych schodach na lotosz. No, cię koleś zbugował. O kurde, fajnie to wygląda. O, ja pierdzielę, jak dostałem. Zaś się zaczyna. To wygląda jak taki Mamo. pierdol. Co wy to macie za broń? Tam na gorzej to przecież snajperzy tam. A i ten właśnie. Już. Ten to potrafi Nanek, załatwić podnoś każdego się tym. tam. Masz Jestem. podnoś nanek. Kurde, rozwaliłem sobie. Jankes. O, mnie heda walnął. Tam. O Ten kurde. strzał, Ale Jankes na hita was nie padam, wito. na hita już nie padam, to przynajmniej okej. Możecie się przywitać z Jankesem, wito was. Siema, Siema, Jankes. Siema. Easy was też witał. Ej, ale, siema. ale tym laserem to Siema, ładnie po siema, tym bambu siema. kleje, nie? No, Uchwyt pionowy, to zawsze na propsie. no wychyl się. New York. New York. New York City. New York. Oho, zgliczowałem się. Dobra. O, pan ile tych idzie. Ja pierdzielę. Oj, w szoku byłem. Masakra. No jest tu masakra, jest. Dobra, idę po mnie. Ja już cię podnoszę. Dźwignij mnie. Dźwigą cię, syneczko, dźwigą cię. Tak biało, że nic nie widać. Dobra. Tam macie tego kapitana. To dobrze, jak go rozwalicie, wy może, no to kurwa nie wiem teraz. Wam może wtedy by więcej punktów liczyło, czy jak? To samo. Nie no, spoko. Spoko. Dobra, Fajnie. Peter, spoko, Dobra. spoko. nie ma problemu. Wyciągnę z medyku. A ty gdzie, misiu? Dzięki. Fuck. Mój To mnie magazynek, uwalił. no ja pierdzielę. Jak w BF-ie. Dobra panowie, na Tu razie. jest kolejny. No na razie, trzymaj się masakra, przyjdź znowu.
Nanek. O, dzięki. Ja nie wiem, czy tą wodę jeszcze nie wystawię. Czy tak, nie wiem. Czemu? Co cię Czemu cię No ja sobie robię. Ja myślę. nie wiem, a tak na serio. Kamil, wróć się. Taka już zaraz. Na razie to mamy. Cześć. No. Dobra, dankę. Szyn. Ale mam wpierdol. Ze snajperki go jebie. O, ja pierdzielę, jak mi zapierdzielił. No weź ten łebku tam się mały. Nie bij mnie, no. Witam. Powiem tak widzieć. Siema, witam. Beton za każdym razem będzie mówił witam chyba. Trzeba się przywitać. Wypada, nie? No, ja wiem beton, że wypada. Ale Nany- to nie, Jo, nie idę. może, że mam ci dźwignąć? A, Dobra. smola to. No co różnie będziesz Kucaj. takiego? Po drugiej stronie też masz tę Nanek, robotę. kucaj, podnoś go. Kamila, chodź, dobra, idę. Już. No. Uwaga, gra... Bomba. No, Co ja gram w ogóle? Akcja. Ucieczka. Dobra, to bossa. Chodzicie? Danek, co się dzieje? wróć się. A czekaj, dobra, już czekaj, moment. Sam podniesie mnie samo, dobra. Dobra, chowaj się, nic nie rób. Powalić go? Aha. Jebać go. Dobra, to jebać go. Tak to tyle. Ej, ja tam mnie leję, no. Macie tam ładnie, nie? Alert. No. Machine technology detected. A, tylko rekonek Ojoj. nie wiem skąd, wiesz o co chodzi. Database accessed. Establishing uplink. I'm getting the files on To nie jest that koniec agent's misji jeszcze, nie? Nie. This will take days to Znaczy, analyze, jeszcze but szybko będzie there's na something zewnątrz. here. Ciało mam jego Something zwalać. scary. Ciało do Kabura? ciała. It's a good thing I've got this. Not that good. Umowa. 11,7. O, zajebista broń. I've got his notes. Była I don't need them. multiplikacja, At to bez least not sensu. yet. Ciało Oh, do there's so ciała. much good Usta do digging in here. ust. A ty ta. Bez kitu. O, 24. Ale to No jest- i zajebiście. To była moja przez cały czas, patrzcie, tutaj mam ją, rzucam ją. To była moja broń najlepsza przez prawie cały Division, nie? Dopiero na koniec później, jak już te patche się otworzyły, to ją wyrzuciłem. Ale tak, wyrzucam ją. 69, ale też jest i w pierwszej klasie i ogólnie też w waszych poziomach. M5 mi się podobało. Szybka, krótka. 24 level. Yeah, bitch. I co to było? Czekaj. Tak jest. Jaka to miałeś ta broń? N5. Jaką miałeś broń? Dobrą. O, ja cię kręcę, 30 poziom. Gdzie to dla mnie? Czekaj, tu coś mam na... A to jakoś snajperka na 20 poziom. A te talenty to też wiecie jak to tam się odsłaniają, nie? Hit the Te jackpot, broni. agent. A ja w ogóle... No, coś Footage tam of bije. Bliss himself. No, Some kind of Boże, to propaganda dziwne. piece. Guy sure loves to hear his own voice. What an asshole. Check it out. To chyba już nic nie będzie. Czy jeszcze coś musimy tu zrobić? Wyjść chyba. Dobra, Opuścić potem ten imprezę. filmik jakiś oglądam. O wirusie. Aha. Ciekawe czy ci tam są też zawsze. Zobacz. To jest snajperka? Nie. Strzelba. Uj. Ciało do ciała. Spoko, obejrzę. Ale powiem ci, że ta miejscówka mega wygląda tutaj. Ej, czekajcie, bo ja Poza zaś mną, jest... nie? I się Nie popatrz to. przed siebie odliczam. Parę to wygląda mega. Gdzie? Tam? Jak to No, zaś pa- No, było? zajebiście.
To jest masakra, te kurwa, w ogóle te drzewa, te porobione wieżowce. Śnieg, to wszystko daje taki efekt, że chuj, nie? To jakaś potyczka panowie w pobliżu, może zrobimy? Można. A to tu chyba jest... To mamy zrobione. Co macie zrobione? Ja nie mam niczego odwór zrobione. No to wybieraj po prostu. O, tu potyczkę No, weźmy nie, sobie, no akurat do jasne. tego daję. No jest 5 level. Mhm. Latymy. To będziemy już no jest 5 level, to będziemy już ich tłuc dobrze. Oj, nie wiem. O! To ta kobieta rzuciła. Co ci rzuciła? No dałeś jej coś? Snajperkę, ale taką różową. No. Jak jej dasz coś do picia, to ona ci da coś w zamian, nie? Ja 35 tysięcy obrażenia strzelba, zajebista na 30 level. Pokoż. Kogoś. No czekaj, nie, jak ci mam to pokazać. No wyrzuć, ja nią wezmę i zobaczę. Nie wiem, czy mogę wyrzucić. Jak to można wyrzucić? Czekaj, Ale nie, idziesz na Dobra, nią, small, gro medali. Bo za chwilę trzeba iść do ten, już jest 21:11. wybierasz tą broń i dajesz R2, tam pisze tu przekaż znajomemu, czy jakoś tak, Aha. nie? Widzisz? To będzie Tak, udostępnić no, chyba czy coś takiego. Albo no. Po ilu ich idzie? No ale To ja przecież ci- to chociaż To, za to ja ci pochwałę, mogę kurwa, dać, ile- ja ci mogę dać, 24 level, nie? no. O, ja Przynajmniej za cię pochwałę by kręcę. daje. Ale jest pierdol. Nanek jak pomnik... A, Nanek tu jest. Nanek ja tu jestem, wiecie, nie było o tym. O, wam powiem, miałem problem z tym wyborem tej broni. Albo musielibyśmy wsiąść, to by ci musiał ktoś ta gracza konkretnie fajnie pokazać. To wtedy by się to... Je, obejrz jaką ładną broń. Ustawiać to. Znaczy tu mam jakoś ala snajperka czy coś takiego. Co, idziemy dalej? Tak, tak. Ale że chcę kuźwa dzisiaj... Oj, cofacie? Ale że chcę dzisiaj długo pograł. To ciekawe spać tyle na No bo zmęczony jesteś, co ty myślisz, że to jest tako... Ja wiem, wiele ci się śmieję. Ja wiem, że zmęczony No ja nie spadłeś. Alert. Friendly Kurde. agent is Jednak trzeba sobie Jestem. wziąć jakieś kurde. Stój, jestem. O, spoko. Czekaj, Albo czekaj, najpierw... mogę ci... Plecy mam! Dobra, dzięki. Polej dalej, Przez albo 5 uciekaj. sekund? Jankę z mi go do ten. Dzięki, Kuba. Mhm. Trzeba zmienić broń. A tu jeszcze ktoś wymiładuje. Teraz strona. Czekaj, bo mi coś na niebieskiego wypadło. O, Magnum, co jest na niebieskiego? Boże, ja używam pistoleta na 3. poziomie trudności pobocznego. Chyba tyle ja robię. A ten co tam robi audition? Warning. Hostile presence Moment. detected. Ojej, w domku, a to w domku, w sklepie. Idę do was.
Co tam strzelać, ej? Nie wiem jakiego granata pocisk. Tu masz za plecami jeszcze jednego. Znaczy obok. No. Dobra. Nie no, we czwórkę się mega przyjemnie gra w tę gierkę. Prawda, panie Audition? Mhm. Prawda, prawda. Uczuj. Kurwa mać, no rozdupi mnie no. No. A tak było pięknie, kurwa. Tomek ma problem z netem, Nanek ma problem z netem. Ja nie mam problemu, bo by mi przerwało impreza. Imprezy by mi wywaliło, nie? Ja uważam, że z urządzeniem masz tam problem. Ten laptop chyba podejrzewam, że nie jest na Fuck! tyle. Leża! Fajnie. Fajnie chłopaki. Nie? Patrz ile ich tu wyleciało. Wróćcie się panowie. Kurde, biegłem na Anka i padłem. Dobra, ładuj się. Kamil, rzuć mi apteczkę. A, Tak, dobra. No. Dobra, idę. No i beton wyjdzie i znowu za chwilę go bije. Dzień dobry. Będzie nie, będzie witam. Czekaj, Ej Kamil. stary, ty wiesz o tym, że strzelam bronią bez kulek? Nie. Znaczy strzelam pustą ręką, No ja to widzę pustą rękę u ciebie. tak? Ale brakuje jednego, nie? Manka? Tu jest jeszcze jeden. Nanek. No nie. Fuck, zabił mnie. Ja cię kręcę. Kerry to był. Kerry to był. Tamtyn. Weź mu coś powiedz. Pa jak spierdalał. Za auty. Że idę mu wyjebie. O, Ale what pły. the fuck? On wyjebało, no. An agent on your team No, requires ja aid. pierdzielę. Aj, puf. Rzucili nam Nanek. jakieś gówno. Za plecami. To chłopcy na Śląsku, chłopcy na Śląsku tak to robią, nie? Czekaj. O kurde, Jo. O Boże, nie podnieśmy nic? Chyba Dobra, nie. za chwilę. Odrodzenie. Czekaj, a nie odrodzenie, nie było. Pa jak mu ładuje z tej pistolety. A ja. Wydupiłeś. Jaka za dyma tam. A gdzie chłopaki? Oni tam poszli na lewo. Chodź na net. Idziemy tam do chłopców, nie? Mhm. A oni leżą, kurwa, dawaj. Poczekajcie, ja się przetransportuję do was. Jakiś na lepszy poprzedni. Dzisiaj już jesteśmy. Scout spotted an Nocy. LMB patrol harassing civilians near Kamila Kobe on już nie East rzuciło? 33rd. They No need bo jest. backup. Dzięki. Nie, no to ja pewnie się dołączę. O kurwa. Pojemy tutaj. Kurde, jeb mi granatem. Co za dureń. Drugim granatem. A sobie gun rzuciłem, niech mnie. Ale awario. Wycofaj się. No. To za chwilę usłyszę dźwigaj mnie. Góra, prawa. Dziadu. A idź pan. Idę. Ej, to jeszcze punkty dostaniesz za podnoszenie. No. Wyróżnienie. No, wyróżnienie. To już chyba nie? Nie dają za to. Chociaż może... Wiesz, współpraca w grupie, nie? Może być zawsze. Za współpracę w grupie albo to. PD. To jest w tym stylu. PD. Dobra, idziemy. Ja mogę na górę wejść. 30 metrów, no. Boże, ale się Ale tam tak. wyciągasz. Aj.
JTF reinforcements requested. I... Jak ty się... Aha. Broń punktu kontrolnego. Hostile forces approaching. O, uwaga. Idą. Idą. Broń punktu kontrolnego. Gdzie jest punkt? Kurde, durniu. Bez sensu, nie? Ale jakiego punktu kontrolnego? Tylko strzelać czy to? To nic... No Nie ma chyba dobrą, tu nie? z góry chyba. To jest fajna miejscowa. Mhm. Idą. Warning. Hostile Lewa. forces approaching. Idą z pałą i z dzidą. O, idą po schodach, tutaj panowie do nas. Po których schodach? Tutaj gdzie ja jestem. Oj, właśnie. Tutaj. Dajcie radę tam robić. Dzięki, Nanek. Nanek mi pomógł gdzieś, to? A nie tylko swoim tu. A ten nasz. O kurde. Ja chciałbym naszego jeszcze dać. Oj, oj, oj. O kurwa, padłem. O kurwa. Jak ten? Idę do was, bo... Idę do was. Oj, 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 chyba tego za dużo. Idą po nas. Damo by się przydało, no to wiadomo, nie? Nie. Za frajer. Prawa. A to nasz. No już wszyscy jeden. Pomóż, O ty dziadu! pomóż obronie wspólnego. Pomóż, chyba zejście musimy. Ja pierdzielę, ze snajperki mi załatwił. Ja już nie gadam na ten temat. Oj, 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 oj. A ty już masz mało życia. M4, o zajebiste! Gdzie ten snajper? No tam siedzi, to? No tam siedzi w tym. Jak ściągnąłem snajperkę. Ale zerwał teraz. A, hedzik poszedł pięknie. Poszedł, no. Dobra, idę po Nanka. Oj, oj, oj. Pociska. Że ile to będziemy się bronić? Idą od kurwa? prawej strony. Skurczybyku ty! Pierdolę, jak tam. O, ja pierdzielę. Kamień rzuć coś. Apteczkę rzuć. No i rzuciłeś. Acquisition agent is down. Jak wy leżycie? Trzeba tam na górę. Koło robot. siebie. Zauważać, robot jest. Kurde. Nie no, ja. Za godzinę nie spałem.
Gdzie będziesz spadać? Miałeś nie iść spać w ogóle. Nie, Będziesz spadać. nie, idę się ogarnąć do pierdolę. 3 godziny dziennie. To on jest. A ty go robisz. No, to dźwignij mnie przy okazji, mnie też. Komplet. No odnieś no osłaniaj mnie! Już. Ja Macie kręcę. Panowie. Nie no. Ej, dźwignął w końcu ktoś. Ja. Tomek, jak tam u ciebie w pracy? Pracy u mnie luz. Praktycznie dzisiaj, nie wiem, nic nie było, nie? Teraz okres przed świętami, No, to już tak jest, tak nic nie robią, bo u nas produkcja też idzie, nie? Oni tam też, kobiety tam u nas produkują, wiesz, mrożonki robią i tak dalej. Firma jedna jest No. w Zielonej Górze też, to też tam Niemiec robi produkcję, cebula, kartofle, takie marchewka. No, a u nas co tam, tylko trochę było załadunku, spokój. Best of luck out there. Znanek musisz popatrzeć, żeby tą robotę zmienić, bo to kurwa opyt. Tired. Powiem szczerze, tego pizda. Z kurwa afera jak chuj, nie? Co mieć kurwa bez bifu. no. Życie każdego dnia ryzykujesz, kurwa, nie? Ja za 2200. No. Dobra. To za granicę na nek. Ja ledwo umia po mojemu godać, a. Co? Godą ledwo umia po polsku godać, a. A co tam po jakiemu musisz dodać? Czy tam kurwa niemiecki tak wcale nie jest potrzebny jak robisz w okolicy gdzieś, gdzie Polacy sami robią też, nie? U mnie w firmie, to ci powiem, to jest tak, więcej jest Polaków i ruskich jak Niemców. A jest około gdzieś, nie wiem, może z 600 pracowników. Nie taka duża firma to jest, nie? Czekaj, ja by... Także tam żeby się niemieckiego nauczyć, to ci z rutyny samo to wchodzi, bo praktycznie dziennie to samo wiesz i robisz, nie? Albo wjeżdżasz towar, albo go wyjeżdżasz, albo idziesz go załadować na regały i każdy jeden klient jakoś ma tam swoje imię, to potrafisz wypowiedzieć, że to jest Hans, a to Karol i tyle, nie? To cała bajka. To wiadomo, że to się nie opłaca chyba. Podejrzewam, że wiesz, jak przyjedziesz i chcesz zjeżdżać, nie? Bo to No. być więcej musiał i tak być kurde w Niemczech niż w Polsce wtedy, bo to jak pracujesz cały miesiąc, to co to na weekendy? To też ci ile ci się to opłaca, chyba że byś musiał urlop 26 dni, masz urlopu w roku, to byś musiał sobie to podzielić na rok. To wiesz, To by się nawet... że powiedzmy, no to jest. A przeprowadzić się też nie jest problem, nie? No, będzie trzeba popatrzeć przyszłościowo. Dobra, No ja tak, nie? będę kończył pany. No Kamil, ja też zaraz padam, ale miło było, jak zawsze. No, jutro mam nadzieję, że wcześniej wstanę i... You think? No. Czekajcie, ja się... Dużo miałeś onek zapierdol w robocie dzisiaj? Kurde, aż miałem pachy przetarte. Co panowie, będziemy kończyć gierkę? No mam dzisiaj chyba tak. Kaje ta baza To jest do główna. bazy jeszcze. No. Tak ładnie. Dobra, było. fajnie Jest było, fajnie. dzięki panowie. No dobra, Spoko. nie będę kończył. Jak można zdjęcie seksmasterki wstawić? No kurwa masz. No. Gdzie? Na grupę popatrz. Czekaj. Jak na grupę? No. No na To czarno. nie jest... Aha. Mr. Black. Black. Ja pierdolę, seksmasterka. A no bez kitu, jak go ścięło tam w połowie na tym zdjęciu, to ja Kamil patrzę. No bez kitu. Wyjebał mu normalnie nogi i został. A ona ma gdzieś swoją stronkę z pornusami, nie? Tak ma. To. No seksmasterka ma. Przecież nie. A, przestań, to jest pizna woda. No nie no ma, naprawdę. Ma Ma, tylko musisz dotować, tam musisz kasę nie, płacić. nie, w tym, w necie masz masę filmów. Kurwa, to już wiesz, dajesz, już obczaił. Ja, to wrzuć tam na grupa.
Rzuć na grupę, nie? Dobra, no zaraz się znajdę. Czekaj, historia. No to patrz, że masz jedno. Na Pornhubie na przykład. Tylko nie wiem, czy to się odpali. Kurwa, nie mogę, bo jest materiał, który publikujesz, No, jest no, niebezpieczny. No. Czekaj, to musi być tego. Ja to muszę po angielsku, czekaj. Czyli będzie EN Pornhub. Wejdzie tak? Też nie. No wejdzie. Ej, tu mam te plecaki, ale nie mogę więcej mieć. Na 15. Ej, wiesz co? EN weszło, weź sobie EN podmij po prostu na PL, kurwa, i tyle. I bierzą Segmasterka. Jak robić loda? 10 minut po prostu film. O Boże, to jest głupota, to wymontnie. Dla niego oglądał, nie? Nie, ale to na pewno. Ale nie, to są typu... Nie wiem, tam mówi jak coś tego, No. ale gdzieś podmale pornusy nagrywa. Czekajcie. To ja tu muszę rękawiczki jakieś. 21, 16. No i do tego plecaka jeszcze tam masz modyfikację, możesz wybrać sobie, nie? Anek. Mhm. Ja mam rękawiczki na... Dopiero będę miał na... Kurwa. Ale jak w rulach jakichś takich kościekowych. Na 21 coś będę miał. A jutro pany gracie coś? Gramy co jutro? No, Tak, szkoda. no jasne, że będziemy grać. A, ja będę gdzieś koło 19 dopiero. Dobra. Ja też tak mogę kupić z chęcią. Tak, ty wiesz, że teraz serwery w kodzie są kurwa na peer-to-peer kurwa włączone? No ja pierdolę. Jak peer to peer. No P2P, czyli kurwa jest wymiana hosta, nie? Tak samo jak masz przy torrentach. Że po Aha. prostu ktoś od kogoś pobiera informacje, nie? Aha, o Boże. Oj, oj, oj. Nie wiem, co tu za broń wybrać. Ale to... To się kiedyś siedniemy i się to poogląda. No, Dobra. no możesz kiedyś włączyć to, wiesz, tylko u ciebie to tak wolniej, jak ja to widzę, to ja dopiero zanim ja ci coś, jak ja ci Ale mówię to ja teraz ci na dam żywo, to ja tak to tego, widzę jak później, się nie? to nazywał. Fair playa. No, aha. Share play. Dobra, to nic, Jest też ja to fair play. gasza. No, Ja też gasza. ja też gasza. Okej. Także dzięki pany za grę. No. I Ja do też dziękuję, najwyżej do wspaniale. jutra. Ja idę jeszcze na Dzięki, BF-a, jutro, hejo. cyknąć, pyknąć. No, trzymajcie się. Ja. Gdzie ktoś jeszcze z was na BF-a? To godzina jest. Półdo. No jeszcze na BF-ka jedna mapka i... A, pójdę się położyć wcześniej dzisiaj, kurwa. Ja też. Z kulturką, kulturką. w końcu. No. No, ale ty teraz do roboty i tak, nie? No ale też pyknasy. No. Choć już wolałbym iść spać. Ja mogę nawet tak z tobą pogadać sobie, ale już nie będę grał chyba. Nie? Mi się już nie chce myśleć. Skupiać się. Ta robota człowieka Kurwa, gdzie ten wykańcza. gość jest? Fajelał jakiś. A tutaj... A kuku. Co, fuzekle żeś dał swojej? Nie, jeszcze żech się z nim nie widział. A to są takie długie fuzekle, ja? To cycki. Nie, no, po same jajca, ja nie wiem. Daj naciąg... Zależy jak nisko cycki mu. Nie, jeszcze jest zdrowo to. Jak ona by mnie słyszała teraz, Jezus Maria. Ale był wyłączony, nie? Nie, włączony. Bo nie. Och, ciu. Cofaj to, kurwa. Weź to szybko. Wymasz. Z kumplem się dzisiaj kłóciłem, mówię,
Ty kurwo gruba, on mówi do mnie, co ty pierdolisz, ja taki gruby nie jest. Ja mówię, chuju, przecież ty swoich jajec nie widzisz. On mówi, jako nie, kurwa, tylko stoja i widzę. Ja mówię, to są twoje kolana, ty chuj. Człowiek, tak się naśmiałem, że było. Ojejku. Status plutonu gro, zryw 100 członków. Wow. Ale to jest ta, bo jest jeszcze zryw 2. Mhm. Miłego wtorku. Plutony. Czekaj, żaden są. Żaden nie gro. Co ty gadasz? Kurde. Wow. Obejrzymy. Każdy zmęczony. No, ja też jest taki chyba dzień to jest. No. Co by nie mówić o tych przeklętych Turkach, słabe uszami nie są. Ich armia musiała pokonać całą pustynię w ciągu 10 dni. I to w palącym słońcu. Co mi się tu Obecnie włączyło? zajmują drugi brzeg naszego kanału. Widzę ich. Obserwują nas jak wilki. Jutro rzucimy się na nich, niczym sam diabeł. Jakiś filmik mi się w BF-ie włączył. Co to jest grane? Jakieś nowe? Nie wiem właśnie. Aktualizacja może? Gdzie tego Johannesa? Moin Johannes, kannst du mir die Fotos schicken rüber? Könnte ich mir das angucken. Co, jutro o której tak? Wy o 19? No mówił, No, może wcześniej zaczniemy. no, w sumie no, bo ja tak czekałem dzisiaj, bo myślałem, że mówię, da ktoś znać, ale tak mówię, kurwa, włączam, bo mówię, nic się nie odzywa. Patrzę, a tu chłopaki grają, nie? No, paliłem. A jak wcześniej będziecie grali, to też wcześniej mówię. Chociaż 15 jutro się muszę... Się na pewno o 19, a wcześniej nie wiem. No, Co to będzie najlepszy chciał. czas taki. Nie, muszę zobaczyć o której przede wszystkim wrócę z pracy. No. A wczoraj, a dzisiaj tylko o której wróciłeś? Normalnie? Znaczy normalnie, ja dzisiaj... O 9 chyba byłem w domu już. No. Ja w ogóle źle to zrozumiałem, bo ostatnio zrozumiałem się, że ty mówiłeś, że od 11 do 8 jesteś. Znaczy od 10 gdzieś tak do... plus minus. Zwycięstwo Turków na Bliskim Wschodzie No. byłoby postrzegane jako powrót potęgi ich podupadającego Imperium To Osmańskiego. były... Potęga zdobyta Jak dzięki się nazywa? przejęciu kontroli No, nad światowymi no tak zasobami ropy 10:30, najpewniej 22:30, pozwoliłaby rządowi na tak nie wiem, wycofanie 8:30, utarczy coś takiego. No zależy jak tam jada, jak się tam pozbierą i Ja. to minimum. Takich godzinach. To mi się tu... Nie wiem co mi się tu włączyło za... Czekaj, wyjdę z tego, bo... Nie wiem, co, że tu na kogoś kliknął i w co, że w los.
Wiecie, chłopaki, w końcu, może kiedy The Last of Us wyjdzie? Druga O Jezu, dwójka? to czekaj, to jest 2019 podejrzewam chyba. Albo końcówka 18. Masakra. A słyszeliście, widział jakiś taki artykuł a propos tych monitorów, nie? Że każdy monitor może wyskalowany tam u producenta, nie? Ale że żeby mieć jeszcze lepszą jakość, to powinieneś sam go jeszcze dopracować. Co? No. Że on jest ino tak, wiesz, pod wszystko, a jak na przykład pod gry, to byś go musiał sam jeszcze. Ustawić. No. No, na pewno. Że to taki jakiś full standard jest, jeżeli nawet w tym menu tam ustawiasz, wiesz, gaming i tyle, niby, że już jest ustawiona, a to tam barw więcej jakich możesz dodać, no. Jest jakaś rozpiska do tego. Dobra, mi pisze wczytywanie gry, zobaczymy. Spam, na razie chłopaki, do jutra. No, na Poczekajcie, razie. cześć. Panie, dzięki. Hej. Co tam na nas? Przejęliśmy A cel nic, Foxtrot. odpaliłem tego BF-a. Jeszcze popyką chwileczkę i... Mhm. Ja, so gute Fotos kann ich leider nicht machen. Co mi to wiadomo? So richtig gute Fotos kann ich leider nicht machen, weil mein Monitor funktioniert das nicht so toll und bei mir ist meistens Lichtoption entscheidend. Ja, was ich auch ganz vergessen habe zu sagen mit dem Monitor, der hat gar keinen Lautsprecher, also da ich spiele jetzt die ganze Zeit mit Headset. Oder muss man irgendwie ja, Lautsprecher anschließen, aber so eigene Czego tam Lautsprecher hat er słuchasz? gar nicht. Nie, to mi kumpel tam na WhatsAppie wiadomość wysłał. Aha. A słychać co? No, no, no. O kurde, to ciszę. Tracimy cel Foxtrot. Ja w ogóle bym musiał się kiedyś wziąć za siebie i wszystkie kampanie przejść, jakie mam do przejścia. No ja też tak już... Oj Boże, wiesz ile ja nanek mam jeszcze do przelecenia gier, jasne. Cholera, pozaczynamy tak. Sniper Elite 4 jeszcze nie przeszłem do końca, nie? Oj, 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 ubił mnie. Ale mnie szpetnie Snajpera ubił. trójka. Ja, masakra, masakra. Ale mnie Jest ubił tego. drugi raz. Kurczę. I co to, są grasz tego BF-a tam? No. Hmm. Ajajajajajajaj. Proszę, apteczka dla ciebie. No i nie będę tak odchodził, a żeś tak specjalnie też przyszło. A, Nie może go spoko. odpala tego BF-a. Nic się nie stało. Siedzę jak taką Ajajajaj, mucha już. kurczę. Siedzę jak taką mucha już lekko. Ja? No to kiedy to rano wstawasz? Składa, no. O 6. O. Znaczy nie, o 5. O 5. Kurde. Znów ten ból, Kawa wiesz? wydupić i... No, kawa wydupić do roboty. Człowieku, zdjęcie czatu MPG. Tracimy cel Echo. Słyszysz mnie na nim? Ja cię słyszę. O, nie wiem jaki to... Impreza jakoś jest. Przejęliśmy cel Delta. A do szkoła piznąć i do roboty. No ja też tak miałem. Apteczka, użyj jej.
Z jednej strony niby fajnie, nie? Bo to wiesz, później już cały dzień, reszta dnia do siebie. Ale to i tak ten czas ci wdupi tak szybko, że lepiej nie zdąży nic zrobić. To lepiej na takie zmiany jak tam na 12 południe do 9 wieczorem. To najlepsze, bo to do południa możesz sobie jeszcze siedzieć, wieczorem możesz sobie długo siedzieć, No. nie? No, potem co tam, o 9 wieczorem przychodzisz i zaś możesz siedzieć, nie? I grać. Bo się wyśpisz do 12, nie? Apteczkę dla ciebie! Zająć się twoimi ranami? Do gry dla twojej imprezy jest dostępna gra. Chcesz do niej dołączyć? No to gra. Koło oni się wszyscy podzieli. Nie ma. W pobliżu znajduje się zestaw czyściciela okopów. Przejmuj i wytrzymuj flagę. Pajce cokolwiek. Nie wiem, ktoś tu na... Mi sam na D, rozumiesz, No. się wbił, a nie wiem, kogo szukać. A kurde, jakby go znalazł, to już mnie da. Straciliśmy cel Bravo. Trzymaj apteczkę! Kolekcja użytkownik Premium 2. O co to chodzi? Straciliśmy Masz premium 2? Znaczy, masz premium? W BF-ie. No. No to... No bo... Jebnie. Ja się ciebie pytał, to żeś mi powiedział, że lepiej Premium kupił, nie? Ja. Że kupił, nie? A bo to możesz wtedy, wiesz, jakby to... Teoretycznie niby możesz wcześniej się dostać do kolejki. Aha. Do gry. Mhm. No, możesz tam mapy wcześniej, Aha. nowe te mapy Takie możesz. te pierdoły. No, no. Takie te pierdoły, nie? A mnie też na to namówili, także... Dobrze. Ja tak wiesz, samemu mi się tak grać za bardzo nie chce w to, a zaś wiele osób to zaś strach, bo to kurde wy tam jesteście specjaliści. A, przez co? Odbierasz. Dołącz do imprezy gracza nanek. No oczywiście dobrze, że dobrze. Muszę trzymać, albo co dołącz do imprezy. Dobry wieczór. Przegrywamy. Mogę zająć się tymi ranami. Daj się apteczkę! Ajajajajajaj, kurde nie... Masz tu apteczkę! Przejęliśmy cel. Te misje to są przebypione te nowe, nie? W czym? No tam kaj ty teraz jesteś, nie? W BF-ie misję? No, no to co teraz tam może? Nie, znaczy kampania to jest taka w miarę w porządku. No, kampania rzecz przelot, całą, to mi się podobała. Ale teraz tak jak tutaj ten, to ostatnio włączyłem, jak tego premium żebym załadował, no. To ta właśnie misja, co ty teraz możesz, że włączył. Kurwa, hopie, z każdej strony, nie? Ja tam nie było szans, żeby miał do przodu szło, nie? Kurwa, Nie, no bo to masz dopiero- online, nie? Wiesz, każdy strzylo. No i bez ekipy to jest do dupy takie granie No, też, nie? jest, wiesz co, idzie też grać, bo jedni też nie mają ekipy, tak grają, tak ten i... Są tam ogarnięci w to. A, jeszcze, o i przegraliśmy. Ale mi się chce spać. Oj, oj, oj. Ja ci powiem, nocki to są przerąbane. No. Na pewno, jeszcze tam w twojej pracy to kurde, tam trzeba mieć jaja i bez kitu, nie? No. To jest zdrowym, żeby to kurwa ogarnąć. No raczej chorym na umyśle, no ale... Opie, tyle metrów pod ziemią zjeżdżać. No.
To, że chcesz, to jedziecie w góry w przyszłym roku, ja? Albo w tym roku jeszcze. Nie, ale ja nie jadam, moja mnie nie puści. Obcy są tam napaleni, ale... Ale to plany jakieś takie do grania, czy pozwiedzać, czy co? Na chlanie. Aha. Żeby się cała ekipa zapoznała, taką zapoznawczą imprezę. Też fajnie, no. Prawy, lewy, środek. Że wybrał jakieś 3 lata broń. Przejęliśmy No, cel Alfa. Jesteś tam jeszcze? Jest. O, ja cię kręcę. Ile tłusto tu? A ty gdzie w mojej drużynie? Okej. Chyba, ja nie wiem, teraz są. Jak to sprawdzić mogę? Nie, w Alfie. Nie mogę, nie? Przejęliśmy cel Bravo. A jest, widzę co, ja. A, Kaś ty dobra, czekaj, ja już wlazł. Nie macie, Kaś ty jest. No cię widzę tam. Dobra, my są. Stocz naprzeciwko mnie. Dobra, nie, bo dołączyłem do twojej drużyny, wiesz? Przejęliśmy cel Charlie. Cel jest nasz i niech tak zostanie! Ach, kurde. A to, kurwa. Kieru, nie wiem, no. No ja wziął taką 3 lata broń, nawet się nie mogłem obronić jej. Ja też z tymi broniami kombinował, ale... W końcu jakoś dobrałeś swoją taką... Jak ona się nazywa? Ta pierwsza od samej góry. Aha. Znaczy tą grą, albo tą potem jak tam... Z medyku, jo? Jo. To w góry sprawdzimy. A co to znaczy medyk 1, 2, 3? Tam se grup, na przykład w jednym medyku masz taką broń i takie, rozumiesz, rzeczy, w drugim masz takie i takie. Dzielisz po prostu, no. Różne takie warianty, o. A jestem majster za tobą. Apteczka dla ciebie! Kurczę, zwalił mnie takim. Tracimy cel Alfa. Ciężko mi taką broń dobrać, że albo na krótki dystans, żeby była dobra, No właśnie w medyku albo jest, na daleki. jest ten problem. No to też II wojna światowa, te bronie też nie są takie, wiesz, precyzyjne jak kiedyś, jak teraz, nie? No. I też tak na podstawie tej gry też porobili te bronie, to, ale kurwa, no widzisz. Są chłopaki, co dobrze umieją grać, tak jak wie. Ale ją się naucza, kurwa, ją nie odpuszczą. No to nie jest zła taka. Użyj tej apteczki! Tracimy cel Bravo.
Kurde. Możesz mnie podnieść. Jak biegniesz tam za mną. A jest! O kurwa. Ale mnie wydupił tego... Teraz z tej strony, drugiej. A było tak dobrze już. Kurna. Kurde, trafił mnie, gnój. Szpetny. Ale mi wygo... Obek się, no kurwa. Co ty? A ten twój hopek też tak wolno biega, albo co? Może kurwa hopie. Nie. Mi się zdaje, że one za wolno biegają, te hopki. Bo jak przyciśniesz ten... Czekaj. R3, Ja. To niby szybciej. No. Ale to ręka dupi jak chuj, hopie. To by prawie go wcisnął tych gałka, kurwa. Kurde bele, kartofele. Muszę coś wziąć. Jakiegoś automata. Ale nie. Tu jesteś ty, kurwa. Na wierchu był. O nie. Czekaj, wezmę sam może tego mojego, zobaczymy czy on się tam przyzwyczaiłeś tak do tego. Wsparcie. Obejrzyjmy. Lewa, lewa. Okej, ja dopiero się... Ale mnie wydupił. Kurde! Ja pierdzielę, pała zasrano. Cel alfa przejęty. Wchodzisz do gry, rozumiesz, że cię zaraz atakują. Okej. Jakaś ty jest. Klikać. O, dobra. Straciliśmy cel Charlie. Trzymaj, apteczka! Lewa. Już leża. Budynek, budynek. A, człowiek zmęczony po robocie to... No to mózg. Jakby nie było, to człowiek tak nie ma tej reakcji, nie? O. O, widzę, że tyś też chyba padną, co? Nie jesteś. To tu się jeszcze sypie do mnie. To jest słowo, to jest. Masz apteczkę! Trzymaj apteczkę! Kurwa, z amunicji nie mam. Jasne, czy... A czym ty masz wsparcie? No strzałkami se rzuć. No. Strzałką, czekaj. Lewo, albo prawo. Aha. Straciliśmy cel Nie alfa. wiem, maska. Nie czym. Strzałki na bok. Ja to mam tak, wyrzutnia. To widzisz. Apteczka, weź Ją się apteczka i ten. Też musisz mieć w bok. Komuś uciekł, by cię dźwignął.
No nie da. Co mnie samego będę pił chyba. To już lecę do ciebie. A! Poczaskało mnie. A ja się teraz dźwignąć nie mogę, nie? Nie. Cel Delta przejęty. Nie no, medycy dźwigają, wiesz? Trzymaj, aby podnieść wsparcie. A. Co ja tu wyprawiam? Opanowanie, no. Kurwa, teraz. Nie miał kiedy przeładowywać, nie? No hopie, to A tak zawsze to ja. Jebnie! Cel Brawo. Bez ekipy pograne. Cel Delta utracony. Ja idę na F i od F lecę. Znaczy od E. F, ja? Ja. E czy F? E. Do ciebie tutaj, tak, nie? Jestem. Cel Foxtrot utracony. Przejęliśmy cel Alfa. Przejęliśmy cel! Przejęliśmy cel Delta. Ale co? Masz tu apteczkę! Góry on tam jest, jak on tam się chował? Jak on się tam schował, Janek? Nie mam pojęcia. Żeby stąd nie wyca. Tracimy cel Delta. Rzucam im granat! Lewe. Bombo. Znaczy lewe, na pierwszym piętrze, nie na pierwsze. Kurde! Ale mi wydupił teraz, prosto. Hopie. Tam jest dwóch. Snajper. I to w ogóle z innej pozycji, nie? Ale mamy... Wydupione. Straciliśmy cel Delta. Oj, oj, oj. Straciliśmy cel Echo. Kuźwa mać! Co za pedał. Nie. Nie ma ekipy, wiesz? Utracony. No. No, sami to mało co zyskasz, nie? No. Dziesiąta. Ja cię kręcę, heftyś. Mungo. Jebnie, kuźwa. To nasz. W środku jest. Przejęliśmy cel Echo. I co, umiesz rzucać tymi broniami? Znaczy tymi magazynkami. Strzałka w lewo. Nie, bo ja nie mam... No jak w lewo dam, to mam tą, moździerz. A ty masz wsparcie, czy ten? Czy co ty Cel masz? Brawo utracony. Wsparcie teraz, wsparcie, no. No to powinieneś mieć. No to mam moździerz. O kurwa. Tu mam moździerz. W prawo mam zaś ładunek podłożyć kaś. A nie, wydupił teraz. Później mam maska na wierchu i na dole nie wiem co było.
To może się ustawia. Kurde. Co chcesz mieć. Nie. Alfa Czekaj. przejęty. Albo ten, szturmowiec masz. Szturmowca masz chyba. Ja mam wsparcie. No to musisz mieć na Medyk. tych strzałkach w bok, musisz rzucać przecież. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Tak, L2. Broń. Straciliśmy Nie L2, nie, strzałki w bok. Wsparcie ma takie rzeczy. Aha. Wiesz? No, patrzę właśnie. Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Apteczka dla ciebie. Ładownica, nie? Jak się nazywa? Kaj ty klikusz. Nie strzałka do góry i najpierw strzałka. O, albo naciś strzałka w górę i zobacz co ty tam masz. Straciliśmy cel dobra. Alfa. Tam ci powinno być. Apteczkę dla ciebie. Strzałka w górę. Mam gaz. Tu mam w lewo. Aha, jest. Echo Wow. utracony. No. Teraz musiałem zmienić, wiesz? Bo ja miałem przedtem taki ten ładunek, co podkłada Opatrzę ci rany, co? do wybuchu. Przejęliśmy cel Alfa. Ranili cię. Zajmę się tym. Kurde, dobił mnie, no co za pała szpetno. Oj. Teraz se możesz rzucać, wiesz, amunicja pod siebie, nie? Mhm. No. To fajnie tak. No czekaj, ja lecę za tobą. Mhm. No bo to pójdź. W Tu. pobliżu znajduje się zestaw z miotaczem ognia. O, możesz sobie ten zestaw z miotaczem ognia wziąć. Kerry, Cel tutaj? Foxtrot Ja. Aha. utracony. O, dobre. I teraz pójdź ich wykończyć. Mhm. Dobra, nagle? Proszę, apteczka dla ciebie. Masz tu apteczkę. To apteczka dla ciebie. Aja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 j. Fajnie ci to idzie tym miotaczem, co? No. Ale... Jesteś jeszcze? Nie, już tam mnie dojebali. Z wierchu. Ale ty, tego to jest, że ja już liczył, że jest wszystko fajno, ale musimy jeszcze czekać, aż on ten miotacz odpali. Ja patrzę, kurwa, co idą. Apteczkę dla ciebie. Och, udało się, że auto rozwalić. Ale snajper też nie dojedzie. Zajmę się tymi ranami.
Cel Echo przejęty. Proszę, apteczka dla ciebie. No ty kurwo. Tak się leżą kurwa tam spokojnie. Zbliża się pociąg pancerny wroga. Kurwa. Tracimy kontrolę nad celem Delta. Trzymaj apteczkę. Kontrolujemy wszystkie cele. Apteczka, użyj jej. Kurde, skąd to wy mnie? Tu z boku. Tam jest pod schodami. No, obydwu. No. Nic, będę musiał zaraz kończyć. No, ale kiedyś. O Boże, kamień wywaliło tak daleko. W pobliżu znajduje się zestaw z miotaczem ognia. Cel Delta utracony. Kurwa, gdzie jest tym internetem, ty? Oj. To jednak medykiem? No, chyba. Chodź tu, kurwa. On poszedł do ciebie tam na uważaj. Kurde, jeszcze jeden, dwóch skasował. Dwóch skasował. Jestem. Mogę zająć się twoimi ranami. Kurczę. O fuck. Ktoś mnie podniósł, był łaskawy, ale nic to nie dało. Kurwa. Oni takie szybkie te chuje też. O, zwycięstwo. Dobra, nic. Nie będę kończył. O. Dobra, ale to ja też kończę. No, my tam możemy jeszcze chwilkę pogadać. No. Tak jest. Dobra. Także Danek, jakbyś... No. Wyłączasz już? No, już się Włączę, pożegnam i wyłączam. No to nic, dzięki dzisiaj za oglądanie, trzymajcie się. Sorry za błędy, że cały czas stream się kasował. Idźcie zaś, zostawcie suba, nie wiem co jeszcze powiedzieć. Chyba wszystko. To nic, na razie, trzymaj ta. Nara.